Membru Parlamentu Nasionál konsidera servisu Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura la iha seriedade. Deputadu José da Cruz hato'o preokupasaun ne'e relasiona ho tim selesaun nasionál Timor-Leste ne'ebé lakon 10 a 0 hasoru tim selesaun Tailándia iha jogu dahuluk iha Asian Championship tinan 2024. Parlamentu Nasionál konsidera servisu Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura nian ladauk iha seriedade. Tanba ne'e reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál husu atu haree didi'ak knaar Ministériu MJDAK nian, nune'e mós hapara tiha atividade night market ne'ebé la iha kontribuisaun ba ninia responsabilidade. Aleinde ne'e, nia mós kestiona kona-ba Estádiu Munisipál Dili ne'ebé durante loloos uza ba treinu bola, maibé nakfilak fali ba fatin konsertu múzika. Tinan ba tinan maka 10-0, 10-0. Tanba ne'e husu ba Ministru Dezenvolvimentu, be, Ministru Desportu, atu bele haree didi'ak ninia knaar. Para tiha ho night market sira ne'ebé mak la kontribui ba área ne'ebé mak ninia responsabilidade. Tenke seriedade atu haree desportu ne'ebé mak iha ita-nia rai-laran. Porque ne'e desportu sira-ne'e fó despeza ba Estadu. Ne'ebé mak atu hodi Timor nia naran ba rai-liur. Ba ikus bele rezulta buat ruma. Mak tinan ba tinan, governu troka malu, ita rona mai Timor ba ne'e mai mak 10-0, 8-0, 6-0. Ne'e tanba ita la halo loos ita-nia servisu. Enkuantu ita haree fatin sira ne'ebé mak loloos ne'e atu hala'o atividade desportu nian, nakfilak hotu ba fatin, ba atividade seluk. Ezemplu, estádiu sai tiha ba konsertu fatin, la'ós ona ba desportu nia fatin. Futebolista sira loloos tenke treinu iha estádiu laran, ba treinu fali iha tasi ibun. I depois ba joga fali iha estádiu laran. Ne'e saida mak ne'e? Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.